ekali makivalo chacho na ila nthini wa MBOONI ward kaunti ya Makueni yume na undu wa kutania etina wa Alexander Mulemba na ula ni MCA wa ward isu kutongoesya iseso ya kukunulya muradi wa KIW'U wa KYAMBUI water project na ula wikwatiwe kunyaikisya MBEE wa misimana atano KIW'U kuma moto-ini makituluku ova KYAMBUI ondo umwe na thie muradi o na ula walanitwe na kuvathiwa ilovia ni serikali ya kaunti ya Makueni ni wa kutethesya ene nthi na KIW'U KITHEU na kwikithia kana maina atembea nthini wa miendo miasa kumantha KIW'U cha kutumia mavatani mo vala ono uyovo matangi kauta makuia KIW'U meikwatiwa kwa nthini wa isio kauta sia ward isu vamwe na isio ila suma KIW'U kwikithwa kana ni sia sovewa ondo umwe na nthongo sia KIW'U ni kana ene nthi aingi mavikia kutetheka. Alexander na ula ni MCA ward isu ya MBOONI ethiitwe mustalini wa MBEE ta ndongo ikwikithia kana ene nthi makisio chake maina atilwa itina ki Maendeeo na serikali ya kaunti isu ya Makueni itina wa kwithiwa aendee na kutwaisya miradi kivathukanganio nthini wa kisio chake ayatha na kwikithia kana niwe yanise manifesto yake ondo umwe na agenda siake ila wa mathie ene nthi MBOONI kwa ivinda ila UTONGOI-ini. Nicholas Muthoka, Cheni TV.